Feria tertia, infra ebdomadam undecimam per annum. Salvete! Sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Eces lexio sancti Evangeli, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis. Audistis, cuia dictum est, diligies proximum tuum, et odio abevis inimicum tuum. Ego autem dico vobis, diligite inimicus vestrus, et orate pro persequentibus vos. Ut sitis filii patris vestri quincelis est, cuia solem sum oridi facit super malos et bonos, et pluit super justus et injustos. Si enim dilexeritis eos qui vos diligunt, quam mercedem abetis? Nonne et publicani hoc faciunt, Et si saluta veritis fratres vestros tantum, quid amplius facitis? Nonne et ethnici hoc faciunt? Estote ergo perfecti, sicut pater vester celestis perfectus est. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, Habéis oído que se dijo, amarás a tu prójimo, y aborrecerás a tu enemigo. Yo en cambio os digo, amad a vuestros enemigos y rezad por los que os persiguen. Así seréis hijos de vuestro Padre que está en el cielo, que hace salir su sol sobre malos y buenos, y manda la lluvia a justos e injustos. Porque si amáis a los que os aman, ¿qué premio tendréis? ¿No hacen lo mismo también los publicanos? Y si saludáis solo a vuestros hermanos, ¿qué hacéis de extraordinario? ¿No hacen lo mismo también los gentiles? Por tanto, sed perfectos, como vuestro Padre Celestial es perfecto. Palabra del Señor. Ecusate <coughs> joti agapeseis ton su, caimiseis ton Ego delego humin, agapate tus exthrus, humon, cae proseugeste hyper ton dioconton, humas. Hopos geneste huioi tu patros, humon, tu en uranois, hoti ton helion autu, anatelei epiponerus cae agathus, cae brehei epi idicaius cae adicus. E angar agapesete tus agapontas, humas, Τι να μισθώνετε; Οχι και η χοιτελώνα η το αυτό πολύουσιν. Και εάν ασπάσεσθε τους αδελφούς σου ημών μόνον, τι περισσόν πολλαίτε; Οχι και η έθνικο η το αυτό πολύουσιν. Εσεστε ουν ημείς τέλειοι; πατέρ Πατέρη ο ουρανιος τέλειος εστιν. Hollagus tu Quirio. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Dominum. Deo gratias.